This woman say if village people don visit her, because if village people no visit, everyone, hello, hello, hello. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first to be notified. If you have subscribed here before, thank you. God bless you. My people, I wan talk about one woman. E don set again, e don happen again. This woman say if village people don visit her, because if village people no visit her, I no see person wey e get, when e sense correct, e go say e wake up one morning, begin dey see e children like pigeon, e begin dey see e children like rat. Say e wake up one morning, she begin dey see her children, three children wey God give her, say e come dey see them like rat. Na im this woman come go buy poison. Na im give the children make dem drink. Two come kpeme instantly. The other one na, that one no quick kpeme. E come make sure say she do am, make that one kpeme. This one no happen for Nigeria o. Na better Africa person, another Africa country. I go put the woman picture take do talk Thursday, una go see am. The woman say e begin dey see e own children like pigeon, my people. Na this woman just kpeme three children. After e don do am finish, when police come finally arrest am, say e dey think about the boyfriend, the boyfriend wey leave am. Hey, now I say, who the Agba local government will hear this one o? Eh? You dey think about your children, your ex-boyfriend wey leave you. Now you begin to see your own children like rats. This woman just kpeme three children, my people. Nothing wey we no go hear for social media o. Nothing wey we no go hear. When I see the video, I shocktalize. Na wetin come dey happen now for this world o? Me, I no understand. Somebody wake up, begin dey see him children like pigeon, begin dey see him children like rats. Una wan tell me say na e village people na e visit house, so I be waiting. And the tori wey just still dey happen now o, my people. This woman say e begin dey see im own children like rats. Na e kpeme the three of them the same day. E kpeme them o, my people. I don't know wetin come dey happen. I no understand. Somebody just wake up one morning say im dey see im own children like rats. And this woman just kpeme three children. People dey look for, dem no see. My people, when I see the video wey Parara dey do am, I shocktalize. I shocktalize o. I say this one, our people need to hear am. Because so many people never see the video. Our people need to hear am. If una wan see the video, una go Parara one, una go see the video for there. E tire me o. Somebody just wake up one morning, see na im dey see im own children. May God not let devil change our face towards our children o. May God not let any of us, any of my follower, anybody, in fact, may God not let any of us wake up one morning, begin to see our own children wey we born like rat o. May God not let that thing happen to us in the name of Jesus. Because I no look am say that this woman clear eye. I look am say something dey wrong somewhere, because I never see person go just wake up say im dey see im own children wey im born like another thing. I never see that kind. I never, in fact, I never hear am. If not be this social media wey come dey make us dey hear so many things, eh. When we never enter social media, eh, I no dey quick hear many things like this one. And when I come enter, I come begin dey say, eh, things dey happen o, my people. Na the matter wey dey ground na be this one now. Somebody wake up say im dey see im own children like rats. Na e kpeme the three of them. Say, wetin una dey do for here? Wetin this rat dey do for here? Na e just go buy poison fast fast, e give them. My people, may God not let somebody change change our children face o towards us o. Make we come begin dey see them like another thing o. Because I no know wetin come over this woman. I no know, but nobody know wetin really happen. Whether the woman dey normal or e dey okay, or na the breaking of heart wey the boy take leave am, na him come change her, come make her dey do wetin she come dey do. Nobody know. Nobody know. Na only God we come dey pray for. Only God. Na him go fit know wetin happen for that place. Only God. Only God, my people. When I see the video, I shock talize. Say, eh, things dey happen o. Things dey happen, my people. Things dey happen. We just have to dey pray. Just pray. Dey pray. If you no be prayer warrior, abeg dey pray o. Dey pray, eh? Make this kind temptation may not come your way. Make you dey use ear dey hear am. Because nobody know wetin come dey happen again at all. Nobody know. I don ever see where somebody go just wake up, say dey see him own children like rats. Just kpeme them. And God we go dey pray for. May God help us really. May God help us, because wetin come dey happen now, e pass Joromi o. E pass. And the matter wey dey ground na be this one, my people. Thank you, everybody. Take care until I come your way next time again. I remain your friend, your sister, your everything. So anything you think about this video, you can leave your comment for the comment section. Because I believe say na the village people that visit her. Because I never see where this kind thing for dey happen before. I never hear am. In fact, na old video na for dey see all those kind things. Thank you, everybody. Take care and share this video for me. Bye.